Abasubati ensengima tumurekere boigo ekere ensengima yanara guchengira lituko ryokoigwa ekero kiri abanyagetari bono besokire na gukwanengana iyo asabate abuna abantu batakonyora maigo na kibante kwerenda anene asoko inyora lituke liga liarenga lituko ryogotaigwa ose abantu gotaigwa ase ense ya Kenya muno kinse chinde abantu bonse pimba wente batebiwe amatabo na kibatagete banyarende na kiago konyo bali batari koigwa igase abagusi baito ki ase bamya tonsipi manya banyagitari mbarobo koigwa ase nyagitari yetu ya Nyamira ne ya Bosongo igonda bwense bwato mochando bwa mato koigwa acharigererigwe nabo konyi nabo bogotoka ina kitoko renda amatoito erindeta okoigwa ngotwerera aserero county yaito ya Kisii na Nyamira etuachamu gase KTRH kororanga ina kitogo tebya abananchi baito na mono abafanyikazi baito ba afya erinda tonya kubwaterana asokonyora abantu ababwate mechando ya okoigwa na kororanga twaba orokereri ese bakonyora gokonywa igoro yo amarwaire ya mato na korwa mariogo na kurwali igo asaba minto bali babwate mechande yo asinyomba cheito batebereri bache erinde tonyare ko barwali na baro banyare ko bwaterana na bamwe abaso gokwana na gokora amagendero yensi yaitu.